Owabiri, Omwami Joshua Mutaremwa, we namumanya, ogu ni product ya Kanyaryeru ya Movement, twamugura miriyoni itano. Ahabw'okuba ogu tagira beeyi kwonka mbwenu okugira ngu n'okushoberwa n'omushana. Kwonka we tagira, ni priceless, tagira beeyi kwonka n'okugira ngu n'omushana, miriyoni itano. Abakwenda Honarebo Rwenduru, Jovans Rwenduru, Owabiri, Omwami Joshua Mutaremwa, we namumanya, ogu ni product ya Kanyaryeru ya Nyarwanda egi. Niinyenda chairman aije akyakiire aha owa Rushere, Omwami Hiziriza, aije ayakiire ekishushani kya chairman wa national chairman. Mwakigura zingahe? Aha 8,807,000. Kwonka chairman ekishushani eki kyo Melodious Family Choir get ready nimwe omukubaasa egyo embeera ekyeshongoro kimwe ky'amaani no bibiri let's have two from you Melodious Family Choir please. Witness Mutaremwa come and join the group. Eddy Kenzo niwe mugyenyi mukuru niwe Njova chairman wa movement. Mukama asiimwe, Mukama asiimwe. Ninga Mr. Chairman. Chairman nze Listen Turakaibare munonga tukubaasa kwebaza. Eddy Kenzo yaija rutaita Kenzo tugarukye tugarukayo twaba tugarukayo. Eh. Tabu Eddy Kenzo twaba tugarukayo. Nabaasa obutabezongorora mutwara akaire ako. Witness Mutaremwa come and join the group. Eddy Kenzo niwe mugyenyi mukuru niwe Chairman wa movement. Mukama asiimwe, Mukama asiimwe. Ninga Mr. Chairman. Chairman nze Listen Turakaibare munonga tukubaasa kwebaza. Eddy Kenzo yaija rutaita Kenzo tugarukye tugarukayo twaba tugarukayo. Eh. Tabu Eddy Kenzo twaba tugarukayo. Nabaasa obutabezongorora mutwara akaire ako.